bane zaidi ya 16 nobara tari barabwa badosi bane nimbe tingi chako batebi karibu akabere amenya nagupimire sana abandi bazoete botianira nga bagwikanyaramba nga basainira impeachment nga gegwikanyamira bandusiri nakiri ugupima torakwana tegarara kukwanda okobokae kirayo ingomorangirita kagiri nga yore kagiri nchugocha oyo nani nga yare motobi nga yore nchugocha aya abantu bali bakora aba musiyori nchu aya egetueki ine ngome ya Amenya mheshimiwa mbunge Amenya kerongo nyora chikura isa tonyairana akanyora chikura 200 igombosi yayo zaibosi chiamenta bono na achira musiyori chirichi yao kagiri ogoira na nyameko motobi ogoira na aulireti kamwara ni goikoira na funga mutagete boria machiaso yani ababago tiana nga gago ikanyaramba ngomote bingo jakare atara ikanyaramba tete mwake sabuga jena ikaransire na ba agent bane na bayiro mwerekeo na ikaransire na support chiane na bayiro mwerekeo one indegitagete kagiri region ya Mate ikaransa na bantu bawo na njiba omenderani bali bana barengo babere batatu twakore yonya megondo siyegechi aidada kama namna gani sawa mama edi motobi kama namna gani tutamaliza hii maneno nje monte biga ero ndi koli mangana mumanyeti tuwuchwira se imaetega bantu barule magwawa baigure nga mbiu ya mugambo imelia bantu barule bakanyamusi wamesikia mbiu ya mugambo imelia bantu barule itibu mbiu ya mugambo imelia bantu barule matongo na royo mumuinali yasaye tigaba senie lakini nchebunandeiga no musani bwe serikali mwaka igure umuntu gagatebanga ngigasi yo monene bwe sa toire tigatokore na intu message yo monene bwe sa toire toleta na intu tokoyikia ndete mbatebi ngarambe ya motebe buyone wenerete yamor goyo bate Ay no yoteba asante kono tigato koreiga esa uriaba que nibara motobi karanza monsieur ochenko ya chinoti niko na yachi haki rumu ara keni mwada chinoti tumalize hiyo kitu mara moja. Amenya tata
tuwanja kwa Nyasaye gukorekane runga aro nduri kwenda rungo nduri kwani macho lile abantu baino korwe West Mugirango tokubasorora kamuranje moto amasikani kamuranje motegere kituka abatebya moye amenya ekura ya ino amenya beyana onye tuanjira mangana ya bandele mako igoro pia mona tianya sawa seni monena baseseni moto sopkia pia mono oyo na batebya kurukumuske Charles Nyarango kegani nganjira sama skani ayu ndangerie omorida majority one omuske George Murarabuga omwamisi obugichora nande omaneno ito ali assembly asensema ya broad based no mwanachama ODM oyagi diuki abantu baminto bekerenyo ward amo nabarayi babo umweshimiwa Nyamoko, our friend Chief Whip Osoro, Mama County na abande tigamba kwani on behalf ya Bagichora ponsi bibina biyamore Jengor ku George Murarabuga iga kerenyo Abagichora na abange sana, especially abasubati bakora teki basubati mbaya ayo kora musubati undi wenzi umurabuse Osoro musubati undi wenzi umurabu hino mugichora chikasi ni chiya wanja atere jira chikasi ni chiya wanja kuruko samaro biya mono oba kena biya mono in 2022 ekero a country I think maya bwata matem tuabwate Azimio na Kenya induku tokale na diu kia sekretari to Azimio eko opinere tuari ko be kamoro chabege inwe mukarorare mukarorare mukaira umweshimiwa Nyamoko eserikali buna kakikana kakara basinya korora assembly ekero twaruseti the former speaker abamurana avange bara assembly abaraina avange bara assembly ba isaina baruko speaker abange sana lakini tokaekerenyo amasikani tokaba mumurumino mwaroka aye ngenda ndendire nyabaro na tabiwa ndakubiriza tokamusebe niyo speaker igombo betwa korete bono tuachire buna barayi bi assembly kuba sorora kuna kogenda kuchimuntu gaiga toe umugako uyogorgunaki umugako uyogorku amenya ende na yungor kwale nawo moye amenya chikura aite mugutwara maskani amanene sana amenya tokorenta kuseningi ntari amenya igo togenda itonyo kupuripeke rokiae biya mono